Kia ora e te whānau, ko Tamihana Tuku ingoa he uri au nō Raukawa me Ngāti Toa. I tēnei rangi kei te tipu kākano mātou. He mahi para kore, um, kia kai koe mēnā kua rite, Kia kaua koe hei hoko ki te toa, me, mēnā ka hoko koe ki te toa, he kirihau. Nā reira, kore pai. Nā reira, he pīni, he koriana, me he kape, kape. Ēnei. I te tuatahi ki te mahi ahau i te pīni, kia whā pea. Um, tuatahi me kiri koe i tētahi kōhao mō ēnei momo pīni, kia āhua pērā ki tō matimati. Mahi au e whā. Ko ēnei momo, ēnei momo kākano, me whāngai ki te wai, Kia mākū, engari kaua tino mākū. Tai, rua, tore, wha. Ara me kiria ki runga. He mahi pai hoki tēnei mō te taiao, nō te mea whakapakuru i ngā rākau hei hanga pepa me hei hanga moni hoki. Ā, tuhia te ingoa Pīni. Ki konei. Arā, nānei ko te Koriana. Āe, koia ana. I tēnei wā me mahi he kōhao kawa tino nui engari kia āhua paku, me anake keria kaua e haere ki roto rawa i te one. He paku rawa ēnei engari he reka rawa mēnā kua tupu. Rua, toru. Wha. Ruia te one. Arā, mō ngā mea pērā ki te kāpeka, ā, kapekape, ā, me pēnei te iti, me ruia i tēnei wā. Tētahi mea anō. Arā, me... Oh, me whakamahi koe i tēnei momo one kia haere ki runga. He one no te ngāre ēnei. Me kia paku noa, koa kia maha. Ruia ki runga. Arā, me hotu te wai, kaua kia tino māku, engari Paku te wai i a Rangi. Rata ana ahau ki ēnei momo mahi, nā te mea he momo mahi toi. Koriana. Nānei ko ngā ingoa. Te Koriana. Te kapekape hoki. Me ia te rangi me hotu anake paku te wai ia rangi. Me riro i ētahi o ngā hihi o Tamanui-te-rā hoki. Arā, i ētahi wiki o rānei marama o rānei tau, o mātou he tau, um, o rānei wiki, ā, ka tipuhia arā, tae koe te kai, o rānei hanga he kai mā tō whānau. Ka kite!